Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Maria anaendera anendera Elizabeti nafeso tizendera naye amayi. Lero pa 31 May tikuchita chaka cha Amayi Maria oyendera Elizabeti. Tikumbukire tinanena kuti mwezi uno wa May ndi mwezi wa Amayi Maria, chifukwa pa 13 paja timachita chaka cha Amayi Maria oonekera ku Fatima. Pa 20 timachita chaka cha Amayi Maria amene ndi mayi wa mpingo, ndipo pa 24 timachita chaka cha Amayi Maria mthandizi wa Khristu. Lero tikutsendera mwezi umenewu wa Amayi Maria kuti ndi amayi achifundo, ndi amayi omvetsetsa, ndi amayi amene amapereka ubale, ubwenzi kwa iwo amene akusowa ubwenzi wawo. Mwachitsanzo anakayendera Elizabeti. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la mneneri Zefaniya mutu wa 3 ndi 14 kulekeza 18. Chauta Mulungu wako ali nawe pamodzi. Tithanso kuwerenga mawu amene akuchokera mkalata ya Paulo yolembera Roma mutu wa 12 ndime ya 9 kulekeza 16. Muzipereka zothandiza akhristu onsowa, muzipereka zothandiza anzanu amene akuchepekedwa kusiyana ndinu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Coletta Size Banda kuchokera ku St. Agnes Center, Area 24, St. John's Nsamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu tsiku la lero ikuchokera m'buku la mneneri Yesaya. Fuulani, kondwerani chifukwa Mulungu ali pakati panu. Ndipo mawu a muthenga pabwino ndi monga adalembera Luka oyera mutu wa 1 ndime ya 39 kulekeza 56. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tisinkhe limodzi kuti amayi athu Maria tsiku la lero poyendera Elizabeti akutiphunzitsa chani. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la profeti Zefaniya. Imbani mokweza, inu anthu a ku Ziyoni. Fuulani inu Aisraeli. Sangalalani, kondwani ndi mtima wonse, inu okhala mu Yerusalemu. Chauta wachotsa chilango chanu, wapirikitsa adani anu. Chauta, mfumu ya Israeli, ali nanu pamodzi. Simudzaopanso choyipa chilichonse. Tsiku limenelo adzawuza Yerusalemu kuti, usaope iwe Ziyoni, usataye mtima. Chauta, Mulungu wako, ali nawe pamodzi, ngati wankhondo okuthandiza kugonjetsa adani. Adzasangalala ndi chimwemwe chifukwa cha iwe. Adzakubwezera chikondi chake. Adzakondwera nawe poimba nyimbo zachimwemwe. Monga
pa masiku achikondwerero ndidzakuchotsera tsoka limene lingokuvutitsa ndi kukunyozetsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 1 ndime ya 39 kulekeza 56. Patapita masiku owerengeka, Mariya adanyamuka napita mofulumira ku dera la mapiri ku mudzi wina wa ku Yudeya. Adakalowa nyumba ya Zakariya nalonjera Elizabeti. Pamene Elizabeti adamva malonje a Mariya, mwana adayamba kutakataka m'mimba mwake. Elizabeti adadzazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo adayankhula mokweza mawu kuti, ndinodala kupambana akazi ena onse, ngodalanso mwana wanu. Ine ndine yani kuti inu mayi wa mbuye yanga mudzandiyendere? Chifukwatu pamene ndidamva malonje anu, mwana anayamba kutakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Ndinodala chifukwa mudakhulupirira kuti zimene Ambuye adakuwuzani zidachitikadi. Pamenepo Mariya adati, mtima wanga ukutamanda Ambuye ndipo mzimu wanga ukukondwerera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mdzakazi wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha odala, pakuti iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima onyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu amba nkwakweza, anthu anjala wakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkwabweza osapatsa kanthu. Wathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Mariya atakhala ndi Elizabeti ngati miyezi 3 adabwerera kwawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero tikuchita chaka cha amayi Mariya oyendera Elizabeti. Timachita zaka zosiyanasiyana za amayi Mariya. Mwachitsanzo tili ndi chaka cha amayi Mariya okwezedwa kumwamba, tilinso ndi chaka cha amayi Mariya obadwa opanda tchimo lobadwa nalo. Tikaziyang'ana zaka ziwiri ndatchulazi posiyanitsa ndi chaka ichi, titha kuona kuti zaka ziwiri ndatchulazi zili a bit complicated to understand, kuti zitheka bwanji kubadwa opanda tchimo mmene timaganizira mwa umunthu wathu, kapena zitheka bwanji Mariya kukhalabe virigo. Komano chaka cha lero it's very straight to the point to understand. Amayi Mariya ayendera Elizabeth monga mmene inu ndine timayenderana wina ndi nzake. Komano nkukhala simple kumene koko. In that simplicity ndi pamene pakuyambira mthenga wathu wa lero, ndi pamene pakuyambira mawu athu oti tisinkhesinkhe tsiku la lero. God reveals himself in simple ways, in simple events. Amayi Mariya palibe chimene tinganene kuti munthu sungamvetse kuti akunyamuka kwawo kupanga ulendo ndikayendera m'bale wange Elizabeth 1 2 3 nkumakwera mapiri nkukafika. Simple. Komano muzochepa choncho, muzinthu zazing'ono choncho ndi mmene Mulungu amadzululira, ndi mmene Mulungu amatifikira inu ndine. Pali zinthu zimene timaziderera m'moyo mwathu, zinthu zimene zingathe kutipatsa chimwemwe, zinthu zimene zingathe kutipatsa mtendere, zinthu zimene zingatipatse kukhutitsidwa, yet timalimbana ndi zinthu zimene ziri complicated. Simple things ndakhala ndikunena m'mbuyomo. Tili pa khomo, tili pa banja, tili m'community, mwadzuka bwanji, takulandirani, tsiku linali bwanji, mudya bwanji, chakudya chakoma ichi, kodi mukudandaula chani, kodi dzulo munaenda bwanji. Simple things like those zimampangitsa munthu kumva kuti I belong to the community. Ine pano amandiwerengera, ine pano amandisowa, ine pano anzanga wandachitire kenakake. Amayi Mariya oyendera Elizabeth akutiphunzitsa kuti zazikulu zimayamba mu zinthu zing'ono-zing'ono. Kodi suja Mulungu adatiuza kuti amasandutsa zinthu zonyozeka kuti zikhale za ulemerero. Inu ndine ana athu tikwanyozawo, inu ndine
anzathu amene tikuwanyozawo, inu ndine, zinthu zimene tikuzitenga kuti these are nothing before the world, ndi zinthu zimene zingasinthe moyo wathu, ndi zinthu zimene zingasinthe dziko lathu, ndi zinthu zimene zingasinthe mpingo wathu. Tikhala anthu atcheru, tikhala anthu okonzeka kuyamba pang'ono-pang'ono ngati tikufuna kuti nyengo zathu zisinthe. Palitu nyimbo ija adayimba pa Chingereza amanena kuti great things happen when God mixes with man. Great things happen when God mixes with man. Mulungu akaphatikizana ndi anthu zazikulu zimachitika. Muzazing'ono zimene tili nazozo tizizilola dzanja la Ambuye kuti lizikhalamo, zisanduka zazikulu, zisintha moyo wathu. Chachiwiri tikuona kuti atafika amayi Maria ku nyumba kwa Elizabeth anadzazidwa ndi Mzimu Woyera, ndipo mwana akuti anatakataka ndi chimwemwe m'mimba mwake. Bring peace and grace to others. Make others find meaning in their life. Abale tikuti amayi Maria atafika ku nyumba kwa Elizabeth kuja kumapiri kuja akuti mwana nthawi omweyo adatakataka ndi chimwemwe. Ino ndine tiziti tikakhala pamalo tizilolera, tizipangitsa kuti anthu ena ataketake ndi chimwemwe. Abambo ifeyo ngati ansembe tikayendera Khristu azitakataka ndi chimwemwe kuti wabwera mtumiki wachauta. Chimodzimodzi anthu akadzayendera ansembe, onsembe azitakataka ndi chimwemwe kuti pakhomo pano, paparishi pano panabwera abungwe lakuti anadzayendera ansembe, anadzayendera asisteri, aona kuti makatani ndowonongeka, aona kuti kunyumba kwa ansembe akuphikira mapoto oboka, aona kuti simple things like timati mafudo omazi palibe paparishi mafudo oma oti nkunyadira kuti chakudya chimene atumiki athu akudyera. Zimene zatha kupanga akwaya, zimene zatha kupanga atumiki achifundo, zimene zatha kupanga alegio. Ino alegio ndi chaka chanu tsiku la lero. Brothers and sisters, the point is tiziti tikafika pamalo, tiziti tikayendera anzathu, tiziti tikakumana ndi anzathu azitakataka ndi chimwemwe kuti ndithokoze Ambuye ndinakumana ndi munthu uyu, wandidalitsa, wandithunzitsa mtima, wandilimbitsa, wandithandiza. Komatu mwina ambiri tikakumana ndi anzathu malo mowadalitsa, malo mowatakatakitsa ndi chimwemwe timadandaulitsa. Anthu amasintha njira, anthu amapanga regret kuti Ambuye mundikhululukire, ndakumana ndi so ndachimwa kopambana. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus. The central message ya uthenga umene Elizabeth atatakataka ndi chimwemwe akuwauza amayi Maria. Ndinodala ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Kudala kwa amayi Maria kukufika pachimake chifukwa cha zabwino zimene amayi Maria akunyamula, chifukwa cha zabwino zimene amayi Maria ali nazo, mwana wake Yesu Khristu. Inu ndine tizifika pachimake pa moyo wathu kunena kuti anthu akamatiyamikira chifukwa cha zabwino zimene tili nazo, anthu akamatiuza kuti ndifooneka bwino, anthu akamatiuza kuti ifeyo ndife opatsa, anthu akamatiuza kuti ifeyo ndife okhululuka, anthu akamatiuza kuti ifeyo ndife anzeru, anthu akamatiuza kuti ifeyo ndife olimbikira, tizipanga monga mmene akunenera Elizabeth kuti ngodala mwana wanuyo. Salimo 115 imatikumbutsa kwa ife ayi, koma kwa dzina lanu lokha Ambuye kukhale ulemerero. Ambiri timachotsa God to be the focus of everything. God should be the center of everything we do in life. Anthu azitaka kumana nafe kumapeto kwa zonse azitamanda Mulungu. Asamayimire kutamanda our beauty, asamayimire kutamanda our fame, asamayimire kutamanda our influence and positions. Chilichonse chimene tili nacho chizipangitsa ena kuti anene kuti ngodala Yesu amene ali pakati pathu. Chinthu chachitatu chimene ndimafuna tilingalire tsiku la lero, tikuona nthawi imene amayi Maria adakakhala ku nyumba kwa Elizabeth. Tamva kuti adakhala naye ndithu kokwanira miyezi 3. Representing quality time. Sanangopita kumene kudya tsiku limodzi nkumabwerera, kapena sabata imodzi nkumabwerera, kapena mwezi umodzi nkumabwerera. Tamva kuti adakhala miyezi 3, 90 days quality time. Chimene afuna atiphunzitse ndi chani? Mmoyo mwathu muno alimo anthu ambiri amene akusowa nthawi yathu. Alimo mmoyo mwathu muno amene akusowa kuti ifeyo tabweretsere Yesu Khristu wathunthu pakati pawo. Ana anu akusowa nthawi yanu yabwino. Yesu akusowa nthawi yanga yabwino yoti ndizimpatsa. Mpingo akusowa nthawi yanga yabwino yoti ndiziupatsa. Banja lanu likusowa nthawi yanu yabwino yoti tizilipatsa. Kulikonse kumene timapezeka, we should learn to give each other quality time. Tilipo to anthu ena, even God, we don't give him the best. So tikampatsa, timangompatsa zinthu zoberebedeka basi. Koma tikumbukire tikawerenga mawu apa Exodo 12. Mawu amene timawerenga lachinayi loyera za Pasaka ya Ayuda. Timamva kuti adawalamula kuti mubweretse mwana wankhosa wopanda chilema. Ambuye timampatsa za chilema ambiri mwa ife. Timampatsa nthawi ya chilema, timampatsa mphatso za chilema.
ena nkumanena kuti asono Ambuye amasowa mphatso zathu. Pemphero la Ukaristiya limatiuza kuti mphatso zathu, mapemphero athu saonjezera kanthu pakulu wake, komabe amatithandiza kuti tipate chipulumutso. The more we give God quality things, quality time, quality friends, quality vocations, God gives us that which we have given him. Tisamadabwe tikamampatsa ma 20 kwacha, timalandiranso ma 20 kwacha. Iwo amene amapereka molo wamanja, Paulo adanena nkhani tundi, iye opereka molo wamanja adzalandiranso molo wamanja, iye amene akupereka mowumira adzalandiranso mowumira. Amayi Maria adakhala ndi Elizabeth kwa miyezi 3. Alipo anthu ambiri amene akusowa nthawi yanu. Chaka ichi chitiphunzitse kupereka nthawi yoyenerera kwa anzathu, kwamvetsera kulira kwawo, kwamvetsera mavuto awo, kukondwa nawo mchimwemwe chawo. Potsirizira, chaka ichi chikutikumbutsa mfundo yofunikira kwambiri kuti Amayi Maria ndiye bokosi la chipangano latsopano. Tikumbukira tikawerenga mawu makamaka amene amapezeka m'buku lachiwiri la Samueli mutu wa 6 ndime ya 10 kulekeza 11, mupeze nthawi muwerenge pamenepo. Timamva kuti bokosi la chipangano lidalandidwa pakati pa Aisraeli. Afilisiti adawalanda bokosi limene la Aisraeli, ndipo ataona matsoka amene akukumana nawo adakalibweza bokosi limeneli kwa mkulu wina dzina lake Ebedom. Tikumbukire kuti Afilisiti tikamawerenga amayimirira sin, is the embodiment of sin. So akuti atakalibweza bokosi limeneli limene limayimirira mulungu wawo wa Israeli amene amaperekeza, amene amakhala nawo, amene amateteza. Iwaja they thought they had captured the God of Israel. Koma ataona matsoka osiyana-siyana amene akukumana nawo anakalibweza bokosi limeneli la chipangano. Ndeno akuti lidakhala nyumba mwa Ebedom kwa miyezi 3. Komano lili nyumba mmenemo Ebedom akuti adalandira zaulere zosiyana-siyana, adadalitsika mwanjira zosiyana-siyana kufikira nthawi imene mfumu Davide itaona zabwino zimene zikumchitikira Ebedom, adapita kukalitenga bokosi lija. Ndipo tidamva kuti atakalitenga Davide amachita kuvinirira kubwerera nalo kwawo, kukondwa ndi mujamavula zovala, kumva kukoma. The point is, chimodzimodzi Amayi Maria limene ndi bokosi la chipangano chatsopano atafika ku nyumba kwa Elizabeth, tamva kuti mwana adatakataka ndi chimwemwe. So the question is, popeza Amayi Maria ndiye bokosi latsopano la chipangano, timaoperanji, timachitiranji mantha, timachitiranji manyazi kumapempha uneneri wawo kuti azitithandiza kuti zaulere zimene zili mwa iwo atikodole kuti nafenso tizipate kudzera mwa mwana wake. She is the living tabernacle. Amatero tikawerenga kalata ya Paulo yolembera mpingo kwa Galatiya mutu wa 4 ndime ya 4 kulekeza 5. Funso limene tingadzifunse pokondwera chaka ichi, powakondwerera Amayi Maria, bokosi lathu la chipangano latsopano, amene amatithandiza to be linked to her son, amene amatithandiza kuti tiyanjane ndi Yesu Kristo, ndionena kuti, what am I carrying? Does my presence bring joy to others? Does people long for my absence? Bring Jesus to others. Ndikubwerezanso. Ineyo ndimabweretsa chimwemwe kwa ena. Kodi anthu akakhala amalakalaka kuti ine ndatalikira? Mayankho zonsezi atithandize tsiku la lero kubweretsa Yesu kwa ena. Potsirizira tikuti serve with joy. While many of us strive to save, little do we strive to serve with joy. Tatiyeni pamene tikutumikira anzathu, tatumikire ndi chimwemwe. Kukhala nesi koma anthu kumango kudandaula, mmene kubayira Jackson kukhala ngati kulasa kuponya, inde ndi ntchito yowawa, but serve with joy, while smiling, while consoling. Ndi wa polisi osagwira ntchito momango opseza, tumikirani ndi chimwemwe. Zimakondweretsa pamene titumikira ndi chimwemwe. Kumpeza munthu atalakwa, you are smiling, nkumuza kuti galimoto yanu ilibe insurance, galimoto yanu ilibe zakuti chepani mwaphwanya malamulo apansewu, ndi apapa lamulo limagwira ntchito achimwene angatitani. Anthu amavomera milandu ndi chimwemwe, ponanso ife we are serving with joy. I'm a priest, ask you to serve with joy. Kuti papali chipano tatiyeni akuluakulu tilimbikitsane tipereke mtulo. Zinthu kuti ziyende zikusowekera tipereke bwino za mbale, zikusowekera bwino titere kuti mpingo ziyenda, mpingo pite patsogolo. But if I serve mukhanga tikwakalipira kwaopseza ndibwerakonso ndi mandanda. The point is, mwanga Amayi Maria titumikirane mwachimwemwe, ndipo khapo pamene anthu titamvetsetsana, pamene Yesu Kristo abwere nafe pafupi, pamene chimwemwe chisefukire chipange radiate pena paliponse pamene tikupezeka. Tapempha Amayi Maria poyamba atithandize
kuti tiziyandikirana pafupi ndi mwana wake, koposaposa tikhale anthu otumikirana wina ndi mnzake mokondwa komanso mopereka nthawi yoyenerera kwa wina ndi mnzake. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.